Ӕрыдоны ног спортивон центры спорты алы хуызты сӕхи фӕлварынц 100 ӕрыгон адӕймаджы. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайӕн йӕ иумӕйаг фӕзуат у 5000 квадратон метрӕй фылдӕр. Ивгъуыд азӕй сарӕзтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Спортсментӕн дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Центры гӕнӕнтӕ дарддӕр дӕр уӕрӕх кӕндзысты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ам дзюдо, баскетбол, уӕгъдибар хъӕбысхӕст, волейбол, бокс ӕмӕ фехтовани архайынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Суанг ма дзы тренажертимӕ зал дӕр фӕзынд Ӕрыдоны ног спортивон центры. Уӕрӕх залтӕ, ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп чи дӕтты, ахӕм гӕрзтӕ ӕмӕ фӕлтӕрджын тренертӕ. Иумӕйагӕй куыстам, ам районы мидӕг цал тренерӕй стӕм, уыдон иу залы, уӕртӕ Дом культурӕйы фӕстӕ иу гыццыл бынат уыди, ӕмӕ дзы кӕм ӕрлӕууӕм, уыцы бынат нын нӕ фаг кодта. Афтӕ зӕгъӕн и, кӕрӕдзи сӕрыл хаудысты лӕппутӕ, мӕнӕ-иу кӕрӕдзийӕн исты приемтӕ куы вдыстам, сын ӕмӕ-иу сӕ куыстой кӕрӕдзимӕ, уӕд ӕмӕ-иу тынг тӕссаг уыди, уый кӕрӕдзийы куы ныццӕвой. Хынцӕгты Виталий ног спортивон центры арӕзтады тыххӕй куы фехъуыста, уӕд ӕй фыццаг уырнгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ ныр ӕппӕт куыстытыл дӕр йӕ цӕст куы ахӕссы, уӕд тынг фӕбузныг вӕййы. Ныр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕрты спортыл сӕхи ӕфтауын. Зӕронд бӕстыхайы архайдтой къуындӕджыты. Уӕдӕ дзы тренировкӕтӕ кӕнын дӕр уыд тӕссаг. Ныр та сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ардӕм. Раздӕр кӕм тренировкӕтӕм кӕм уыди, уый уыди гыццыл зал, мах та уыди бирӕ адӕм. Йер та кӕм заниматься кӕнын, уый у дынджыр залмӕ, тынг удобно дзы у. Комплекс арӕзт ӕрцыд проект «Спорт. Норма жизни»-йы фӕлгӕты. Архайынц дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Куы байгом ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы алыхуызон секциты цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдоны нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр. Ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр фарста уый ацы галуаны, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд уа, стӕй уӕд уыцы фӕсивӕд уой, йӕ паддзахад чи уарзы, йӕ фыдыбӕстӕ чи уарзы, ӕмӕ йын аргъ чи кӕны, йӕ ахӕм хъуыдытӕ сӕм цӕмӕй уа, фыццаг мах ууыл архайӕм. Дыккаджыдӕр та Олимпиадӕйы къӕпхӕнтӕм сӕ чи хона, уыцы куыст кӕндзысты нӕ тренертӕ, нӕ коллектив иумӕйагӕй. Центры рӕзтыл дарддӕр дӕр кусдзысты, гом кӕндзысты ног секцитӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Кцойты Тамила, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ.